9 tarík, 6 mac, 2026. Israilottú Iranor uore hámla goijjé dé inor falla falli juab ókkol mane ki Israile dekké ela. Israilor sáte sáte e mizail ókkol mariyóre Iranottú aiccé ar héndilla Iranor fáñti ar sát ókkol der Yamane. Ebar Yamane ó join diye Iran loiyóre ar dui dece miliyóre ehón Israilor uore beca beci hámla ókkol gorér, mizail ókkol marer, ziín niki Gaza edde Palestinor mazé musolmanor genocide ókkol gorér, ei inor bodola lobolla buliyóre tíaiyé e dui dece. Ar Israilor beca beci hóti ókkol óiye ar razar mazé beca beci fana ókkol gorí félaiyé. Yemenottú goto haliya sórasóri húciyar gorí hoi aiccé dé tel nou biman gáñthi asé dé yiánor mazé mizail hámla ókkol goríbo buli hoiyé, ar héndilla oinno oinno gáñthi ókkol asé dé iínottú hámla goríbo buli hoiyé. Ar héndilla Iranottú beca beci mizail ókkol hámla goríyóre aiyér ar bibinno siti ókkolor mazé, Israilor mazé, ar héndilla bibinno razdán ókkolor mazé beca beci ki ókkol mizail hámla ókkol gorí aiyér, ar héndilla IRGC-r komandare hoiyóre aiccé. Ar hítara e kontiniu iín gorí zaibo buli hoiyé, ziín niki Gaza edde Palestinor mazé ar héndilla Iranor uore mizail hámla ókkol goijjé, iínor bodola loi zaibo buli hoiyé. Israile ar Lebanonor mazé hámla nogoríbo buli hoiyóre, larái bondó goijjé buli hoiyóre hoi aiccé dé hé thaimor mazé roibar din ei Lebanonor razdánor mazé hámla gorí aiccé Israilottún. Erfore Iran Esfahan cóhoror mazé Israile hámla ókkol solaiyé. Hoek gónta fore Yemenottú beca beci mizail ókkol hámla goijjé Israilor razdánor mazé. Ar héndilla Iranottú yó beca beci mizail ókkol mariyóre etek goríyóre razdánor mazé ar héndilla beca beci hóti ókkol ainné Israilor uore cómbare ar furafuri bodola ókkol loi zaibo buli hoiyé. القائد المجاهد الكبير. Israilor IDF e dabi gorí aiccé dé Yemenottú mizail maijjé dé Israilor uore, ziín niki pablik ókkolore sára diyé, gáñthi ókkol diyé, e héçe ekzonoré mari gail gorí félaiyé buli hoiyé, ar híbare sáte sáte hospitalor mazé fathái diyé buli hoiyé dabai ocúd ókkol goríbolla. Ar zeçé niki manúic ókkol asé, ítararé córi zaibolla buliyóre tará hoiyóre aiccé Israilor IDF e. Ar hozon moijjé, hozon no more, yián aijjó riport no aiyé buli hoiyé, ar héndilla riport no fa buli hoiyé. Dahá zadde obosta sámne beci hóraf óit fare. Iran edde Israilor mazé larái bondó táki baade e 2 mac fore abar Israile Iranor uore hámla ókkol goijjé, Iranor biman bahini ókkol bibinno dhoilla goríyóre Iranor uore hámla ókkol goijjé buli hoiyé. Ar Iranottú híno beggúnore osiyóre ar kessú mizail ókkol foriyóre Iranor tinnán cóhoror mazé kessú hóti ainné buli hoiyé. Teheran, Tabriz, Esfahan, e tinnán cóhoror mazé kessú hóti ókkol óiye buli hoiyé. Ar héndilla Iranottú mani hoek gónta fore beca beci ki ókkol e mizail ókkol maijjé buli hoiyé Israilor uore. Ar héndilla Yemenottú mane ki inor bodola ókkol loiyóre aiccé buli hoiyé ei balistik mizail ókkol mariyóre. Ar héndilla Iranor mazé ki hóti óiye ar hoddúr óiye yián aijjó foijjonto zanai no aiyé buli hoiyé. Israilor uore mizail hámla gorónor fáñti fáñti Saudi Arobor Al-Quds ziyán niki biman gáñthi asé, yiánottú mizail hámla goijjé buli hoiyé Iranottún. Ar ei ziyán niki Al-Quds fara asé, yiánor mazé Saudi Arobottú karfiu zari goijjé buli hoiyé manúic ókkolore. Ar héndilla mane ki Iranottú ocikar gorí aiccé dé Saudi Arobor uore honó dóronor mizail hámla ókkol no goré buli hoiyé. Iran edde Israilor mazé larái óiyore kintu fura duniyai zalani bazar ókkolor mazé tel dam beca beci bari zargói ar tel ókkol omil óigiyoi. Ar age accíl dé 5 dolar, ehón óigiyoi dé 50 dolar tel. Ehón beca beci telor dam ókkol baijjé.